Já. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Svona, já. Já, já. Þetta ekki ágætt líka svona? Jú. Ha. Bara gaman að sjá okkur og Drottinn blessi ykkur á þessum degi. Gott að byrja árið á svona. Þegar allir eru settir í sóttkví þá höldum við okkar striki samt, en við erum innan marka. Þannig að það er ágætt að vita það að við höldum bæði sóttvarnalög og Guðslög. Þannig að við erum réttum megin í lífinu. En áður en við byrjum, þá ætla ég aðeins að fá að gefa ykkur orð úr Davíðssálmi 29. Mér finnst það svolítið frábært vers. Það segir í upphafi: tjái Drottni veggsemd þér guðasynnir, tjái Drottni veggsemd og vald, tjái Drottni dýrð þá en nafn hans hæfir, falli fram fyrir Drottin í helgum skrúða. Svo getum við haldið áfram. Það er aðalega hjá mér þetta: tjáum Drottni tign og vald. Þannig að við erum komin á samkomu til þess einmitt að gera þetta. Og Drottinn þakkaði fyrir að við mögum vera saman í þínu nafni, blessa þitt dýrlega nafn, Drottinn minn, og gefa þitt dýrðina á öllum sviðum. Það sem við segjum, það sem við gerum, það sem við erum, Drottinn minn, verið þér til dýrðar. Helgi sitt nafn og tilkomi þitt ríki. Í Jesú nafni. Þú blessast að samkomi með nærveru þinni og við þökkum fyrir að heilagur andi er yfir og með. Í Jesú nafni. Amen. Amen. Er það af sorgarhafi? Já. Við ætlum að taka nokkra hörpustrengi. Nú er þetta bara gömlu lögin, sungin og leikinn, en þau eru alltaf síný. Þannig að það er hörpustrengir og síðan af sorgarhafi og af fjöldans vegi flýr mín sál. Og þetta er náttúrulega eins og það á að vera allt óæft og óundirbúið, eins og þau sögðu í gamla daga, leiðast bara vandanum. Af sorgarhafi sál mín himni lítur, þá segir andinn bráðum ertu þar, og morgunstjarnan máttugleys ég brýtur, myrkrið þykk og gefur trúnni svar. Jerúsalem með háu perlur hliðin og heiðan jaspis-múr og gullin torg. Þar heilög Guðs börn hljóta þráðan friðin og hylla lambi Guðs í fagri borg. Ég heyri oft á skerjum bylgjur brjóta, hvar bátur margur hefur siglt í kant. Þeir villu ljósa vildu heldur njóta, en vita Guðs orð yfir lífsins haf. Jerúsalem með háu perlur hliðin og heiðan jaspis-múr og gullin torg. Þar heilög Guðs börn hljóta þráða friðin og hylla lambi Guðs í fagri borg. Oft blossa ljósut björt í þessum heimi, sem benda leiðin reynast aðeins þá, en ljós Guðs náðar lokkar burt frá seimi. Í lífsins höfn það skemnu gefur sá. Jerúsalem með háu perlur hliðin og heiðan jaspis-múr og gullin torg. Þar heilög Guðs börn hljóta þráða friðin og hylla lambi Guðs í fagri borg. Það ljós mér alltaf lýsa skal í hafi, lífsins hafna sé ég opnast geir. Frá bylgjum hafs og brimsins húðaskapi, þá býður Jesús mig velkominn heim. Jerúsalem með háu perlur hliðin og heiðan jaspis-múr og gullin torg. Þar heilög Guðs börn hljóta þráða friðin og hylla lambi Guðs í
húsi fagri borg. Jerúsalem með háu perlur hliðin og heiðan jaspis-múr og gullin torg. Þar heilög Guð öll hljóðs að þráða friðin og hylla lambi Guðs í fagri borg. Amen. Amen. Það segir í annarri Mósebók, þú skalt ekki fylgja fjöldanum til illra verka. En hér í þessum sálmi segir af fjöldans vegi flýr mín sál. Og þetta þarf að finnast hér í gömlu sálmabókunum. Af fjöldans vegi flýr mín sál. Já. Þar finn ég ekkert nema tál. Þetta er bara smá æfing. Af fjöldans vegi flýr mín sál, þar finn ég ekkert nema tál. Ég bakist lífið heimi hér, á himni föðurland mitt er. Ég á ei heima hér á jörð, ég ei heima hér á jörð. Ég hér á engan hvíldarstað og fyrst á himni föðurland mitt er. Ég hlusta ei á heimsins raust, á Herran Guð ég set mitt traust. Ég biðja vil og vaka hér, á himni vonarland mitt er. Ég á ei heima hér á jörð, ég á ei heima hér á jörð. Ég hér á engan hvíldarstað, á himni föðurland mitt er. Ó kæri vinur kom með mér, já Kristur bíður eftir þér. Ó kom frá synd og sorg og rýr, í sólar landsins morgundýr. Ég á ei heima hér á jörð, ég á ei heima hér á jörð. Ég hér á engan hvíldarstað, á himni föðurland mitt er. Ég á ei heima hér á jörð, ég á ei heima hér á jörð. Ég hér á engan hvíldarstað, á himni föðurland mitt er. Amen. Þá skulum við ganga að borði drottins og heyra hvað orð hans er að segja við okkur. Það tala svona í gegnum kerfi þannig að allir heyri þetta. Við skulum fara í Mattheusar Guðspjall. Við skulum koma að þeim kafla það sem að Jesús er að glíma með lærusveinunum og það er 27. kapitúli. Hann er að búa til páskamáltíðar og hann veit hvað framundan er. En þetta hefur verið svona í huga mér eitt af þessum orðum sem ég finnst svo merkilegt. Hann veit tál og svik og pretti sem framundan er og samt er hann að svona undirbúa heilaga kvöldmáltíð með lærusveinunum og hann veit að þeir eru ekkert allir í lagi, þeir eru ekkert allir vinir hans. En hann segir, það er 17. versið í Mattheus 26. Á fyrsta degi ósýrðu brauðana komu lærusveinarnir til Jesú og sögðu, hvar vilt þú að við búum þér páskamáltíðina?
Hann mælti farið til ákveðins manns í borginni, segi við hann, meistarinn segir, minn tími í nánd. Hjá þér vil ég halda páska með lærisveinum mínum. Lærisveinarnir gjörðu sem Jesús bauð þeim og bjuggu til páskamáltíðar. Kvöldið sat hann til borðs með þeim 12 og þeir mötuðust sagði hann, sannlega segi ég yður, einn af yður mun svíkja mig. Þeir urðu mjög hryggir og sögðu við hann einn af öðrum, ekki það ég, herra. Hann svaraði þeim, sá sem dýfði hendi í fatið með mér mun svíkja mig. Mannssonurinn fer að sönnu héðan, svo sem hann hefur ritað, en vei þeim manni sem því veldur að mannssonurinn verður framseldur. Betra væri þeim manni að hafa aldrei fæðst. En Júdas sem sveik hann sagði, Rabbi, ekki það ég? Jesús svaraði, þú sagðir það. Við skulum ljúka biblíulestrinum núna á þessum degi, á þessum orðum, þú sagðir það. Þannig að grunur Júdasar var þar að leiðandi staðfestur. En við skulum líka biðja fyrir því að þessi samverustund megi hjálpa okkur til þess að við svíkjum aldrei meistarann. Við verum aldrei þau sem hann getur ekki treyst á. Að við mögum vera með því hugafari og því hjartalagi að þessi Jesús vill að við gerum, við segjum amen við því. Eru þið sammála? Drottinn minn. Þakka þér fyrir að við mögum taka þessa leksíu, lesa hana og læra af henni. Bjargaðu okkur frá því, Drottinn, að svíkja þig á nokkurn hátt. Hjálpa okkur til þess, Drottinn, að sýna þér bæði heiðarleika og drenglund, Drottinn minn. Það sem þú segir, megum við segja amen við. Það sem þú vilt að komi fram, megum við gera. Og hvernig þú vilt að við birtumst frammi fyrir mönnum til þess að lýsa af þér, Drottinn, að þá megum við varpa dýrð á nafn þitt, Jesús minn. Ég bið fyrir því, Drottinn, að við mögum vera verkfæri í þinni hendi hér á þessari þjóðar, svo hún megi vita að það til lausnari og frelsari. Það til sá sem leiður okkur úr ógöngum syndarinnar og inn á réttu braut hins heilaga lífs, Drottinn minn. Gefðu okkur þá náð, elskaði Herra, að við mögum standa verðir sannleikans, við mögum vera eins og súlurnar fyrir framan fordyri musterisins, bæði Jakín og Bóas, þá mögum við benda á leiðina, Drottinn minn, inn að þér, inn í helgidóm þinn, þangað okkur ætluð för, og þú dóst fyrir alla menn til þess að þeir fengju náð til þess að ganga inn í helgidóminn þinn, Drottinn minn. Gefðu hverjum manni sem í okkur heyrir náð til þess að hann megi rétta málin við þig, hann megi leiðrétta málin sín við þig, Drottinn minn, og eiga uppgjör við þig, Drottinn minn. Og þeir sem að glíma við sjúkdóm og sorg, Drottinn, minnstu þeirra. Við leggjum þá fram fyrir þig. Við biðjum þess, Drottinn, að þitt heilaga ríki, þín heilaga hönd, þín heilagi vilji megi koma þar yfir og við mögum mótast í þinn vilja eftir þínu nafni og í þinni dýrð. Í Jesú nafni. Amen. Amen. Megi náð friðarins vera yfir ykkur og með ykkur. Við höldum áfram í þessari viku á bara föstunótum. Við ætlum að vera með bænastundir hérna á þriðjudögum klukkan 5 eða ekki. Og svo bara horfur á því að við kallari við ætlum að mæta næsta laugardag. Ef við ekki að mæta bara klukkan 10-11, við mætum 10, fáum okkur kaffisopa, svo tölum við saman orðið. Við ætlum að taka það upp og senda það síðan á lindina. Ef þú vilt vera með í þeirri umræðu, þá ertu hjartanlega velkomin. Bræður, það svo dásanlegt þegar bræður búa saman í einingu og í einingu andans og fullkomnu valdi Jesú Krist. Við erum ekkert endilega að tala okkar eigin skoðanir, en það kemur alveg samt fram. Við leggjum fram orðið, síðan getum við rætt hvernig við skiljum og hvað Drottinn vill við okkur tala. Í þessari samkomu ætlar hann Kitti að tala til okkar og blessa okkur með sínu orði, en ætlar Marta að taka sinna samskotin. Marta, are you gonna take a collection? Og
Við látum baukinn ganga og hún auðvitað bara býður fyrir fórninni og við skulum bara njóta þess að vera saman og gefa í nafni Drottins, please. Thank you, Jesus, for this day. Thank you, Jesus, for collecting us to bless today. Amen. Lord Jesus, we need to worship you with our substance that we received from you. Accept it in the name of Jesus. Amen. Svo vitið það þeir sem eru peningalaus, við tökum við kortum líka, það eru posa frammi, en Drottinn, hann blessar glaðan gjafara, munið það. Davíð. Voru hérna á bænastund í vikunni og þá rifjaðist upp gamall kór og ég held að við þurfum ofta að minna okkur á þetta að okkar Guð, hann mikill. Og þessi kór bara What a mighty God we serve. Það eru margir sem gleyma því. Nehemía þurfti að minna þá á það að horfa ekki bara á það sem var að gerast þá og hann sagði ekki skuluð þið horfa á þá heldur minnist heldur Drottins hins mikla og ógulega. What a mighty God we serve, what a mighty God we serve. Ancients bow before him, heaven and earth adore him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Ancients bow before him, heaven and earth adore him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Ancients bow before him, heaven and earth adore him. What a mighty God we serve. He is the King of kings. He is the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he is the King. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Ancients bow before him, heaven and earth adore him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Ancients bow before him, heaven and earth adore him. What a mighty God we serve. Hallelujah. Ég vil bara lofa þig minn Guð. Ég vil bara lofa þig minn Guð. Ó, nafn þitt að fegurst á jörðu og því myndarleik ég gefa við þér. Ég vil lofa þig minn Guð. Ég vil bara lofa þig minn Guð. Ég vil bara lofa þig minn Guð. Nafn þitt að fegurst á jörðu og því minn kærleik ég gefa vil þér. Ég vil lofa þig minn Guð. Ég vil bara lofa þig, ég vil lofa þig, ó Guð. Ég vil bara lofa þig, ó Guð.
þetta fegurst á jörðu og því minn kærleik ég gefa mér þér, ég vil lofa því minn Guð. Nafn þitt að fegurst á jörðu og því minn kærleik ég gefa mér þér, ég vil lofa því minn Guð. Halleluja. Halleluja. Amen. Ég vil lofa þig, minn Guð. Davíð hann hrópaði, lofaði sér drottinn, sjá ég frelsast frá óvinnum mínum. Nafn þitt að fegurst á jörðu og því minn kærleik ég gefa mér þér, ég vil lofa þig minn Guð. Nafn þitt að fegurst á jörðu og því minn kærleik ég gefa mér þér, ég vil lofa þig minn Guð. Hann verður þess að vera lofaður. Halleluja. Blessa sé hans nafn. Amen. Amen. Blaðið hérna. Já. You are here, thinking on me. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in on me. I worship you. I worship you. You are here, working in our place. I worship you. I worship you. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. Oh, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My
my God, that is who you are. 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 Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. Never stop working. Never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. Never stop working. Never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. Never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Halleluja. Ó Guð og Faðir, bara lofum þig. Lofum þig fyrir að þú drottin leggur veg þar sem engin vegur drottin minn. Ó Guð. Halleluja. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Sometimes hallelujah. Sometimes praise the Lord. Sometimes gently singing. Our hearts in one accord. Sometimes hallelujah. Sometimes praise the Lord. Sometimes gently singing. Our hearts in one accord. Oh, let us lift our voices, look toward the sky and start to sing. Oh, let us now return His love. Just let our voices ring. Oh, let us feel His presence. Let the sound of praises fill the air. Oh, let us sing the song of Jesus' love to people everywhere. Sometimes hallelujah. Sometimes praise the Lord. Sometimes gently singing. Our hearts is one accord.
Sometimes hallelujah. Oh, sometimes praise the Lord. Oh, sometimes gently singing. Our heart is one accord. Oh, let our joy be unconfined. Let us sing with freedom unrestrained. Outside these walls and outside these walls and let it rain. Oh, let the Spirit overflow as we are filled from head to toe. We love you, Father, Son, and Holy Ghost, and we want this world to know. Sometimes hallelujah. Oh, sometimes praise the Lord. Sometimes gently singing. Our heart is one accord. Sometimes hallelujah. Oh, sometimes praise the Lord. Sometimes gently singing. Our hearts in one accord. Oh, let our joy be unconfined. Let us sing with freedom unrestrained. Let's take this feeling that we're feeling now outside these walls and let it rain. Oh, let the Spirit overflow as we are filled from head to toe. Hallelujah. We love you, Father, Son, and Holy Ghost, and we want this world to know. Sometimes hallelujah. Sometimes praise the Lord. Sometimes gently singing. Our heart is one accord. Sometimes hallelujah. Sometimes praise the Lord. Sometimes gently singing. Our heart is one accord. Our hearts in one accord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ásýn þín lýsir oss, dýrð þín sé við.
Halleluja, við lofum nafnið þitt, Faðir Guð. Amen. Bara lofum Takk, nafnið þitt, ó Jesus. Guð. Lofum nafnið þitt, tignum nafnið þitt. Halleluja. Já. Jesus is the sweetest name I know, and he's just the same as his holy name. That's the reason why I love him so. Jesus is the sweetest name I know. Oh, Jesus is the sweetest name I know, and he's just the same as his holy name. That's the reason why I love him so. For Jesus is the sweetest name I know. For Jesus is the sweetest name I know. Halleluja, halleluja. Faðir, við bara gefum þínu nafni alla dýr. Við lofum þig. Við lofum þig fyrir nafni sem æðra á öllum öðrum nöfnum, og við lofum þig fyrir að þú ert hér í dag, og við lofum þig fyrir að drottin að hvar sem að við komum saman, þar ert þú á meðal okkar. Við erum bara þakklátt fyrir það. Þú ert með okkur í dag í Jesú nafni. Halleluja. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Amen. Oh, Jesus is the sweetest name I know. Amen. Sannarlega. Þá komið orðinu. Við gefum Kitta orðið. Gjörðu svo vel. Já, komið í sæl, hér og þar, og ég ætla aðeins að bæta við hérna það sem Snorri sagði áðan. Við ætlum að halda áfram aðeins að biðja, vegna þess að hafi einhvern tímann verið þörf á að biðja fyrir landinu og öllu, að þá ætlum við að biðja. Við byrjum á þriðjudaginn í næstu viku og höldum áfram miðvikudag og fimmtudag. Við tökum 3 daga í næstu viku klukkan 5. Og mér langar á að bara byrja hérna í Matteusar Guðspjalli. Það versi sem að ég talaði út frá daginn, og við bara höldum áfram með orð Jesú, og hann segir í 40. Versinu í 27. kafla Matteusar Guðspjall. Hann kemur aftur til lærisveinana, hann finnur þá sofandi. Þá sagði hann við Pétur: þér gátuð ekki vaka með mér eina stund. Svo segir hann: vakið og biðjið að þér fallið ekki í freistni. Andinn reiðubúinn, en holdið veikt. Það svo oft sem andi okkar, innst í hjart okkar erum við alltaf tilbúin, en þegar á til að taka, að þá kannski klikkum við á því. En Jesús, hann segir hérna, og mér langar að það er kannski ljótt að umorða orð Jesú Krist, en ég ætla að segja, kannski að koma með þau inn í okkar tíma og segja: getið þið vakað með mér eina stund. Og ég trúi því að hann að leita fólki í dag sem vill vaka með honum eina stund, sem vill skipa sér í skarðið á þessum tímum.
Í Filippi bréfinu, nú ég ætla að taka hérna, fara með ykkur og okkur í nokkra ritningarstaði og við skulum hafa bara í huga tímann sem við lifum á að það finnst mörgum vera örðuga tíðir og ef við erum í ólgur sjó eða á litlum bát að þá höldum við okkur fast til að fara ekki út í hafrokið. Og hér verið að segja okkur í Filippi bréfinu 2. kafla, haldið fast við orð lífsins. Við viljum halda í lífið, það bara eðli okkar að halda í lífið. Haldið fast í orð lífsins með til hrós á degi Krists, þá hef ég ekki hlaupið til einskis né erfiðað til ónýtis. Síðan hérna annað vers sem ég langar bara til að minna okkur á og það í Hebreabréfinu 10:23. Þar segir líka höldum fast við orð lífsins og hér segir við játningu vona vorar. Ef við höldum fast í orð lífsins þá kemur játningin og höldum fast við játningu vona vorar án þess að hvika því að trúr sá sem fyrirheitið hefur gefið. Þannig að við erum á ákveðinni vegferð í gegnum ákveðna kringumstæður og við vitum hvert við erum að fara og við vitum hvar við endum og við vitum að hann sem tekur á móti okkur, hann trúr. Og hér segir, gefum gætur hver að öðrum og hvetjum hver annan til kærleik og góðra verka. Þannig að það gott að gefa gætur hver að öðrum á réttan hátt til að hvetja hver annan. Og við getum sagt, já, við getum það, við getum, saman getum við komumst í gegnum þetta, saman stöndum við, en við erum að hugsa meira heldur en bara þessar kringumstæður COVID. Við ætlum að fara yfir alla leið til himinsins. Og hér segir, gefum gætur hver að öðrum hvetjum hver annan til góðra verka, vanrækið ekki safnaðar samkomur yðar eins og sumra síður, heldur uppörðu hver annan og það því fremur sem þér sjáið að dagurinn færist nær. Oft á mörgum sinnum hefur þetta vers verið notað til að berja á söfnuðinum að því þú mættir ekki síðast, en tilgangurum með þessu versi að við komum saman til að uppörva hvert annað. Þannig að hvað gagnar mér að skamma einhvern fyrir að koma ekki, það engin uppörfun í því, að koma saman, það skiptir ekki máli hvort við komum saman í húsi Guðs eða við komum saman einhver staðar til þess að eiga samfélag Drottinn, það það sem máli snýst og það einmitt það sem að mér langar að gefa okkur á þessum tíma, að komum saman til þess að lofa Guð. Finnum okkur bænafélaga, ég á bænafélaga sem ég bið með á hverjum morgni í síma. Við biðum stundum saman klukkutíma, stundum 1,5 klukkutíma og mér finnst uppörvandi að biðja með einhverjum. Við hvetjum, það þetta samfélag. Við erum að hvetja hvern annan, við erum að biðja saman, við erum að skipa okkur í skarðið saman. Halleluja. Þannig að Jesús Kristur, hann að spyrja, viljum við vaka með honum eina stund og hann að hvetja okkur og hann segir, vakið og biðið. Það hans hvatning í dag. Vakið og biðið til þess að þið fallið ekki í freistni. Og þetta að falla ekki í freistni í dag, það snýst ekki bara að falla í einhverja freistingu. Það snýst í rauninni það að byrja að flæða með fjöldanum, byrja að flæða með lýi andanum sem í þjóðfélaginu. Biblían segir á einu stað að hann mun koma eins og flóðbylgja. Og örðugu tíðirnar, ef við förum í 2. Tímóteusarbréf sem að við stöndum frammi fyrir í dag, það ekki talað
hvorki kórónu eða COVID hérna í Tímóteusarbréfinu. Það er talað að á síðustu dögum munu koma örðugar tíðir, já. Flestum í dag finnst örðugar tíðir vera vegna COVID. En ritningin gengur lengra og hún segir að mennirnir munu verða sérgóðir. Það er að segja, þeir munu elska sjálfan sig og svo segir fégjarnir. Einhver þýðing sagði þeir munu elska sjálfan sig og peningana sína. Og þeir munu ganga fram sérgóðir fégjarnir, þeir verða fullir af græðgi, segir Amplified Biblían. Þannig að svo sjáum við að þeir verða raupsamir, þeir tala illa allt og alla, fullir af hroka og þeir lastmæla skaparanum og foreldrum sínum. Þeir eru vanþakklátir, vanheilagir, kærleikslausir, ósáttfúsir, róberandi taumlausir. Og stjórnlaus bíll er hættulegur ef hann kemur niður götuna, en stjórnlaus maður er miklu hættulegri. Það hef ég fengið að reyna og það hef ég séð, að stjórnlaus maður er miklu hættulegri. Þeir eru sviksamir, framhleypnir, ofmetnaðarfullir, elskandi, munaðarlífi meira en Guð. Og þessi klausa, það er svolítið magnað að skoða þetta í mörgum þýðingum vegna þess að þetta segir okkur svo mikið þessar örðugu tíðir sem við lifum á. En aðalatriðið í raun og veru er að það er maðurinn sjálfur, það er ekki veiran. Það er maðurinn sjálfur sem er fullur af sjálfselsku, græðgi, fégind og alls konar, eins og segir hér í öðru versi, 2. Tímóteusarbréf 3:13, að mennirnir, það segir hérna, vondir menn og svikarar munu magnast í vonskunni, villandi aðra og villuráfandi sjálfir. Villandi aðra og villuráfandi sjálfir. Þannig að þetta er vandamálið sem Biblían skilgreinir sem örðugar tíðir. Hins vegar fyrir marga menni eru örðugar tíðir það að geta ekki haldið áfram illverkum sínum, geti að því að það svona kemur smá bremsa vegna veiru ástandsins. En örðugar tíðir, mér langar líka að lesa hérna nokkra ritningarstaði og þetta er ekkert nýtt, ég er margoft búin að lesa þessar ritningar fyrir ykkur, en þetta bara á svo mikið við það sem við erum að ganga í gegnum í dag. Jesaja 59, vers 14. Jesaja 59, vers 14. Rétturinn er hrakinn á hæl, réttlæti stendur langt í burtu, sannleikurinn, hann hrasaði á strætónum, hreinskilnin kemst ekki að. Einhver þýðing sagði, the truth is missing. Nú er, það er eins og, já, það er eitthvað sem vantar í samfélagið okkar í dag. Það er sannleikurinn. Það er sannleikurinn. Mjög merkilegt að sannleikan vantar. Og sennilega myndi einhver segja við mig, já, það er, hvernig segja menn í dag, minn sannleikur og þinn sannleikur. Nei, það er ekki þannig, það er bara einn sannleikur, það er ekki minn og þinn, það er bara einn sannleikur. En hér segir sannleikurinn er horfinn og sá sem að hafnar fyrrist það sem illt er, eða sá sem gengur burt frá hinu illa, að það er ráðist á hann. Hugsið ykkur hvað þetta er ógnvænlega, ef þú stendur á móti því sem er illt er,
að þá gerir þú sjálfan þig að skotspæni. Og Jesaja, hann heldur áfram í kafla 5 og 20 og segir vei. Og Amplified Biblían bætir hér inn í og segir vei, dómur kemur yfir þá sem kalla hið illa gott og hið góða illt. Vei, dómur mun koma yfir þá sem kalla hið illa gott og hið góða illt, sem gjöra myrkur að ljósi og ljós að myrkri. Sem gjöra beist að sætu og sætt að beisku. Og það eru fleiri ritningar hérna sannleikan og lygina. Við skulum kíkja hérna aðeins í annað Þessalóníku bréf. Og reyndar ég skjótaði hérna inn í á meðan ég að finna það að í Rómverjabréfinu talaði að menn munu skipta á sannleikanum og lyginni, að sannleikanum verður skipt út og lygin tekin inn. En í Þessalóníku bréfinu öðrum kafla þá þetta vers hér, 9. versið, lögleysingin kemur fyrir tilverkna Satans með miklum krafti, með lygatáknum, undrum og með alls konar ranglætisvélum sem blekkja þá sem glatast. Af því að þeir veit ekki viðtök og elskuðu ekki sannleikan, svo þeir mættu verða hólpnir. Amplified Biblían talar hér unlimited seduction. Unlimited seduction eða ótakmörkuð ginning og tæling. Ótakmörkuð ginning eða tæling. Þannig að hér sjáum við að lygin kemur inn eins og flóðbylgja. Og eitt versi viðbót, nú förum við í Opinberunarbókina. Ég var að hugsa þessa tíma sem við lifum á og hugsa hvað að gerast og þá allt í einu kom þessi ritning upp í huga minn hér og ég hef oft hugsað þessa ritningu. Þetta Opinberunarbókin 13, vers 4, þar sem segir þeir tilbáðu drekann, og það eru mennirnir á jörðinni, af því að hann hafði gefið dýrinu vald sitt, þeir tilbáðu dýrið og þeir sögðu hver jafnast á við dýrið og hver getur barist við það. Og fyrir þá sem ekki vita hvað verið að ræða, að þá segir Biblían, eins og hún sagði í Þessalóníku bréfinu, að það kemur maður fram sem kallast antikristur eða lögleysingi og hann líka kallaður dýrið og hér sjáum við að, og seinna í þessum kafla að þá sjáum við að það getur enginn keypt eða selt nema hann fái merki dýrsins, en hér sjáum við að það er svo mikill fjöldi fólks sem tilbyður dýrið og segir þetta er flott. Þetta er málið, við fylgjum þessum, hann er með lausnina og bara tilbyður og er bara glatt og ánægt. Og ég var að hugsa bara okkar tíma, hvað eru margir ánægðir í dag með allt sem er að gerast, það er bara búið að bjarga þessu öllu og það eru svo yndislega góðir menn sem hafa gefið okkur bóluefni og nei, þeir vilja engan pening fyrir eða hvað. Mér er sagt að þetta séu ríkustu menn í heimi núna sem að þessi bóluefna hluthafar og ég sé að það er nýtt bóluefni að koma og það er endalaust verið að pósta að hlutabréfin núna eru þau uppi, núna eru þau niðri og þetta snýst allt peninga. Það snýst allt peninga. Og
það eru allir svo glaðir og það er allt svo gott og ákveðnum hluta af þessum fréttaflutningi er haldið frá fólki. Og ég las smá grein eftir lögfræðing sem skrifaði og hann sagði getur verið að RÚV eða Ríkisútvarpið okkar fylgi ákveðnum sannleika sem er ákveðin á fundum í útlöndum. Og hann bara spyr, og það er allt í lagi að spyrja. Já, segir hann, svarar hann sér, þetta samstarf nær ekki bara til RÚV, heldur allra stærstu fréttamiðla heims og samfélagsmiðla. Og Skúli Sveinsson bendir á að samræmdur sannleikur í rauntíma sé sendur út af miðli eða samtökum sem kalla sig The Trusted News Initiative, TNI, eða fréttir sem við getum treyst. Og þetta samanstendur af evróskum sjónvarpsstöðvum, European Broadcasting Union, og þeir hafa samstarf við TNI með, ég held að það sé bandarískum miðill, og BBC er í farabroddi og ríkismiðlar Evrópu hafa komið sér saman sannleika í rauntíma í samvinnu við Reuters, Facebook, Twitter. Reuters miðlar sannleika til fjölmiðla allan heim. Og þetta er ekki bara eitthvað sem þú lest á Facebook. BBC hefur skýrt frá þessu. BBC, Trusted News Initiative, eða sem sagt samband hinna traustu fréttamiðla, er samband sem hefur með sér organisation eða fyrirtæki eins og Facebook, Twitter, Reuters, Washington Post. Og þetta is the only forum in the world of its kind, og þetta eru eina samstarfið sinnar tegundar og þetta er til að taka á disinformation in real time. Sem sagt, þau hafa sameinast að færa okkur sannleikann og útiloka að þeirra mati lygina. Þannig að við fáum alltaf, þeir eru svo góðir við okkur, við fáum alltaf réttar fréttir á réttum tíma frá Ríkisútvarpinu, frá Reuters, frá Facebook og Twitter. Og það merkilega er að núna aftur þá sjáum við, heyrðu, þessi var fjarlægður af Twitter. Þetta var fjarlægt af Twitter, þetta var fjarlægt af Facebook, þetta má fólk ekki heyra. Og þú segir kannski, já, en eru þetta ekki bara glæpamenn? Jú, forseti Bandaríkjanna var einn af þessum glæpamönnum, hann var fjarlægður af Twitter og margir læknar, það er fjöldinn allur af læknum núna sem hefur verið fjarlægður af Facebook, YouTube, Twitter. Af hverju? Jú, af því að við megum ekki heyra hvað þeir eru að segja. Við eigum bara að hlusta á sannleika hinna viðurkenndu fjölmiðla. Það eru þeir sem hafa sannleikan fyrir okkur og engin annar. Og er ég að predika samsæriskenningar? Nei, BBC, þetta er opinbert, þeir hafa samtök. Þú verður að velja á að hafna hverjum þú trúir. Og það er allstaðar svona staðreyndar tékkarar núna sem segja, ok, þeir koma inn á síðuna þína og þeir segja, heyrðu, þetta er ekki rétt. Þú ert að ljúga. Nú, ég vissi ekki að ég var að ljúga. Og ég er alveg viss það að bráðum koma staðreyndar tékkarar eða fakttékkarar og fara yfir
myndböndin okkar frá Hvítasunnu kirkjunni í Keflavík og já, heyrðu, Jesús Kristur, hann svarið. Nei, það passar ekki. Það passar ekki við okkar staðreynda kenningar. Það var þróunarkenningin fyrst og svo var það þetta og svo var það hitt og svo eru svo mörg trúarbrögð. Hvernig getur þú sagt að Jesús Kristur sé svarið? Þannig að það þetta, elsku systkini, sem gerir tímana sem við lifum á erfiða. Lygin, hún flæðir yfir okkur eins og flóðbylgja og menn kalla hana sannleika. Það mjög erfitt og sárt að þurfa að segja það. En Biblían sagði þetta allt saman fyrir og menn fylgja lyginni með undrun og segja, þetta ekki dásamlegt, þeir að bjarga okkur, þeir að bjarga heiminum. Nei, þeir eru sko ekki að bjarga heiminum. Þeir eru að hafa heiminn að féþúfu. Þeir eru bara að mata sinn eigin krók. En góðu fréttirnar eru þær að Jesús Kristur, hann ennþá svarið og hann hinn í gær og í dag hinn sami. Þegar hann var hér á jörðinni, þá sagði hann, þetta ykkar tími og tími náttmyrkrana. Og ég alveg viss það að hann segir það enn þann dag í dag. Þetta tími myrkrana en ég mun koma á ný, sagði Jesús Kristur. Og hann hinn sami í gær og í dag. Og einhver spurði, þýðir þetta það að hann sé ennþá með sömu greiðsluna? Eða hann sé ennþá í sömu fötunum? Nei, við erum ekki að tala það. Við erum að tala að eins og við syngjum í einum kórnum okkar, hann réttlátur, hann sannur og hann trúr. Jesús Kristur ennþá sannur, hann ennþá trúr og kirkja Jesú Krist grundvöllur og stólpi sannleikans. Stólpi sannleikans. Og óvinurinn, hann gerir allt sem hann mögulega getur til þess að ráðast á þennan stólpa sannleikans. Hann spyr enn þann dag í dag, það satt að Guð hafi sagt? Það satt að Guð hafi sagt? Já, djöfull, það satt að Guð, hann sagði, og Guð, hann talar aldrei lygi. Hann talar bara sannleikan. Hann skapaði þennan heim í upphafi og hann mun færa þennan heim til lykta og enda en orð hans mun aldrei undir lok líða. Og meðan við kannski upplifum bara svona örðuga tíðir að hluta til, að þá eru systkin okkar í Nígeríu að tapa lífinu. Ég las þorp núna í vikunni, það var á þriðjudaginn þá voru drepnir 11 manns og það var 3. árásinn á stuttum tíma. Þeir brenndu 100 hús á svæðinu og stjórnvöld gera bara akkurat ekki neitt. Þau bara loka augunum og segja, þetta bara kristnir. Og þetta fólk, það hrópar á hjálp og ég meina, alþjóðasamfélagið, það eins og það, þessir yndislegu fréttamiðlar okkar ég heyri þetta ekki á þeim. Ég fæ þetta sem sagt sent frá öðrum fréttamiðlum og ég veit ekki hvað fakttjekkararnir segja það, hvort að þetta sé satt eða ekki, að fólk sé að deyja í Nígeríu, en ég veit að það satt. Vegna þess að það komið fólk, kristi fólk á staðinn og að kanna kringumstæður. En þannig við megum biðja fyrir systkinum okkar í Nígeríu. Og í Kanada, lýðræðislandið, þar hafa 3 eða 4 forstöðumenn verið handteknir aftur og aftur. Einn þeirra hefur verið handtekinn held ég 4 sinnum og alltaf hann handtekinn svona með ég veit ekki hvað maður á að kalla það.
það svona víkingasveitarstæll, hann tekinn og handjárnaður fyrir aftan bak, rifinn út úr bílnum og svo hann borinn inn í lögreglubíl og sem sagt, það eins og þetta sé gert til þess að halda uppi ákveðnum ótta við yfirvöld. Það til að lítillækka og sem sagt kúa. Og hefur þessi maður gert eitthvað af sér? Já, hann gerði það af sér að hann búinn að vera að fæða hina heimilislausu í Alberta minn með að sé í 20 ár og meira segja meðan hann var að því að þá var lögreglan að agnúast út í hann. En ég las þessa menn að þeir voru handteknir 2, þessi og frændans og það voru engar sakir. Það var farið með þá í fangaklefa og þar voru þeir látnir dúsa í 24 klukkustundir. Í fangaklefanum var engin beddi, ekkert rúm, engin motta til að geta lagt sig á gólfinu. Það var salerni, það var engin salernispappír. Það var myndavél beint fyrir ofan salernið. Þetta Kanada í dag. Lýðræðislandi okkar, allir vilja fara þangað til Kanada. Svona fara þeir með kristna í dag. Þarna voru þeir látnir dúsa í 24 tíma af hverju. Jú, þeir elska Jesú Krist og þeir eru að hjálpa öðru fólki. Höfðu þeir brotið lög? Ég veit það ekki. Þeir voru ekki tilbúnir að hætta að hjálpa öðru fólki þó það væri eitthvað sem heitir veira. Þeir héldu áfram að hjálpa hinum nauðstöddu í veirunni og hann sagði opinskátt þessi maður, ef að þið, ríkisstjórnin, viljið taka að ykkar verkefni að hjálpa þessum nauðstöddu, þá skal ég fús hætta. En meðan þið viljið ekki gera það, þá ætla ég að halda því áfram. Þannig að það eru ofsóknir víða og menn upphefja hið ranga, þeir kalla okkur sem höfum spurningar, kalla okkur óvinni. Nú það nýjasta í Þýskalandi að ef þú ert ekki bara sammála öllu sem að ríkið að gera í sóttvarnar reglunum og öllu því, þá ertu óvinur ríkisins. Það má ekki spurja. Það má ekki hafa skoðun. Og við sjáum að þetta allstaðar að gerast. Læknir, einn frægur og þekktur læknir og örverufræðingur í Ísrael, hann skrifar heilbrigðisráðherranum mjög þungort bréf þar sem hann gagnrýnir hann fyrir að fylgja pólitík en ekki vísindum í því sem þeir eru að gera. Þannig að það má segja að við höfum örðugar tíðir, ekki vegna þess að veiran heldur vegna þess að menn ganga ljúgandi og byggjandi upp sinn eigin hag og vilja græða á veirunni. Þeir vilja frekar græða á veirunni heldur en að hjálpa þér út úr veirunni. Þetta eru hörð orð en þetta er sannleikurinn því miður. Þannig að það eru örðuga tíðir. En Jesús Kristur, hann ennþá hinn sami og við höldum áfram að biðja fyrir yfirvöldum. Það það sem ég vil segja. Við biðjum fyrir sóttvarnar yfirvöldum og við höfum verið í bænastríði hér fyrir þeim sem inn á Landspítala. Við höfum blessað gjörgæsludeildina og við förum á hverjum bænadegi þar inn og við segjum Drottinn blessi þig, Drottinn varveiti þig, Drottinn láti ásjónu sína lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Og við gerum okkur grein fyrir því að baráttan sem við eigum í ekki við fólk. Þó ég hafi talað alla þessa menn að þá ég ekki baráttu við fólk. Ég bið fyrir ráðamönnum þjóðana. Ég blessa ráðamenn þjóðana. En ég bið þess líka að Guðs ríkið fái framgang og að Drottins orð nái til mannana. Og að ég bið að þessari plágu megi linna og að lygin megi hverfa. Bara í Jesú
nafni. Það segir í Efesusbréfinu að baráttan sem við eigum í, hún ekki við menn að holdi og blóði. Hún við andaverur vonskunar. Og alveg svo Guð notar menn, þá notar andarnir, illu andarnir líka menn. Og það segir á öðrum stað í 2. Korintubréfi, 10. kapla og 4. vers, að vopnin sem við berjumst með eru ekki jarðnesk, þau eru máttug vopn Guðs til þess að brjóta niður vígi. Og það einmitt vegna þess að þessar örðugu tíðir eru svona og vegna þess að lygin flæðir yfir og við þurfum að gera okkur grein fyrir því. Við þurfum ekki bara að flæða með. Við þurfum að taka stöðu okkar, standa upp, taka vopnin sem Guð hefur gefið okkur og skipa okkur í skarðið og bíða með honum eina stund. Minnstakosti á hverjum degi, ef ekki 2. Og það eitt sem svo öflugt, það þegar kirkjan kemur saman. Í Postulasögunni 4. kapla, 31. versi, þá komu þeir saman og það voru svona örðuga tíðir, það var verið að berja þá, það var verið að ofsækja þá. Þeir voru bara glaðir. Alveg eins og pastorarnir í Kanada, þeir eru glaðir. Þeir eru glaðir yfir því að vera ofsóttir vegna nafnsins. Þeir eru glaðir. En hérna sjáum við að þegar þeir komu saman og byrjuðu að biðja, þá hrærði staðurinn. Hugsið ykkur. Við erum að finna, ég verið hérna uppi og fundi fyrir jarðskjálftunum þegar þeir koma. Þetta hafi verið þessi stóri sem kom, hann var yfir 5 og húsið byrjaði bara að sveiflast. En hérna var það ekki jarðskjálfti, það var andi Guðs sem hrærði staðinn þegar þeir komu saman. Krafturinn var svo mikill. Og ég held systkini, ef við myndum skilja hvað krafturinn mikill þegar að kirkja Jesú Krist kemur saman og þeir byrja að lofa og upphefja Guð og brjóta niður og nota vopnin, að ef við getum séð inn í andaheimin, að þá værum við miklu oftar saman. Málið að óvinninum hefur tekist að blekkja okkur og segja okkur þetta þýðir ekki neitt, sjáðu, þessi er búin að biðja í 40 ár, þessi í 50 ár. Já, Anna, spákona, hún var sennilega búin að biðja allt sitt líf og hún var að þjóna Guði. Og ég var að hugsa, Anna, já, hún þjónaði Guði með föstum og bænahaldi. Já, það svo sem engin þjónusta, það bara rugl. Ég meina, hún geti gert eitthvað miklu þarfara, hefði örugglega einhver sagt, en hún átti þátt í því að Messías kom í þennan heim. Það svo margt sem við skiljum ekki, af hverju notar Guð fólk til að biðja á jörðinni til þess að ákveðin atburðarás komi í uppfyllingu. Daniel, hann byrjaði að biðja þegar hann sá að tíminn var búinn í Babylon. Hann byrjaði að biðja, tíminn var bara ekki búinn og Guð sem sagt, það gerðist ekki að sjálfu sér. Daniel byrjaði að biðja og Anna og Símon, þau báðu og Messías kom inn í þennan heim. Og kirkja Jesú Krist, hún bað og heilagur andi kom niður. Þeir voru stöðugir í bæninni þangað til heilagur andi kom. Og ég trúi því að sá dagur og að kirkja Jesú Krist, hún biður og hún segir, kom þú drottin Jesús, kom þú drottin Jesús, andinn og brúðurinn mun hrópa, kom þú drottin Jesús, og Jesús mun koma á skýjum himins. Við munum eiga þátt í því að hann kemur. Þegar við hrópum, kom þú drottin Jesús, kom þú drottin Jesús, þá fer eitthvað að gerast í andaheiminum. Þegar barni kallar á þig, þú leifir ekki barninu bara að gráta og lætur það afskiptalaust. Jesús Kristur, hann ekki öðruvísi þegar kirkjan hans, barnið hans, brúðurinn hans þegar að gráta og ákalla nafnið hans, þá mun hann koma á skýjum himins og sækja sína kirkju. Og það segir hérna í Þessalónikubréfinu
ég las það í morgun þegar ég var að lesa þann sem koma á lögleysingjan, þá segir í versinu á undan og þið vitið hvað aftrar því að hann komi. Og menn á okkar tímum, menn hafa spekulerað í þessu. Þetta er vers, það segir í versi 7, annar kafli, annar Þessalónikubréf, því að lögleysið þegar farið að starfa í leyndum, stendur ekki á öðru en að þeim verði burt rýmt sem nú heldur aftur af. Og vers 6 segir, og þér viti hvað aftrar honum nú, til þess að hann opinberist á sínum tíma. Þér viti hvað aftrar honum nú. Þeir vissu það. Páll var búinn að segja það, hann segir okkur það ekki, en flestir trúa því að það sé að kirkjan verði tekin úr veginum, að kirkjan verði tekin af jörðinni, þá mun hann birtast og þá mun reiðin ganga yfir þennan heim og þrengingar tímabilið byrja. Þannig að Jesús hann spyr, getur einhver gefið eina stund? Eða eigum við bara að syngja söngin þarna, skiptir engu rangt og rétt. Let the devil have tomorrow. Látum bara óvinnin hafa, þetta er í rauninni spámanlegur söngur. Svona hugsa margir. Eigum við bara, skiptir engu máli. Ég meina Guð, hann hefur þetta, eða óvinnurinn, nei. Jesús Kristur, aftur og aftur er ritningin, segir ritningin. Hann leit niður af himni og hann lítur niður af himni til að sjá hvort nokkur sé hygginn og leiti hans. Til að sjá hvort nokkur sé hygginn og leiti hans. Og við höfum séð að kröftug bæn réttlátur manns, hún megnar mikið. Og hvað þá þegar að kirkjan kemur saman? Það er eitthvað mjög öflugt við það að kirkjan komi saman. Og það er ekki að ástæðulausu systkini að djöflinum hefur tekist að leggja af bænastundir, sambænastundir í kirkjum landsins. Það er ekki ástæðulausu. Vegna þess að það er eitthvað sem er svo mjög öflugt þegar kirkjan kemur saman að djöfullinn hann hræðist það. Hann skelfur, hann hræðist það þegar kirkjan byrjar að koma saman. Hann hræðist þegar kirkjan byrjar að koma saman. Vegna þess að þá byrjar að hrikta í andaheiminum. Og ég virkilega trúi því að við megum ekki gefast upp á að koma saman. Ég las það, við megum ekki gefast upp á að koma saman og við megum ekki segja bara eins og söngurinn Let the devil have tomorrow. Við höfum, ég sé kristnir er að gagnrýna stjórnmálamenn fyrir þetta og hitt. Hvernig væri að við gagnrýndum okkur sjálf fyrir að skipa okkur ekki í skarðið, fyrir að taka ekki upp vopnin. Við erum með vopn sem eru sem sagt, svo öflug, svo máttug að, veistu, að þú getur bara ekki gert þér það í hugalund hvað vopnin eru máttug. Og ég ætla að minna ykkur enn einu sinni á bróður minn sem er komin heim til drottins, John G. Lake, og bænahermanninn sem var með honum. Sjáðu, John, hann gerði sig grein fyrir því, hann var predikarinn, en hann var með bænahermann með sér. Hann var með bænahermann með sér. Og þegar að, ég man ekki hvort það var svart, ég man aldrei hvort það var svarti dauði sem var þarna aldamóti 1900 eða spænska veikin, en hún geisaði og fólk dó þannig að það kom, þegar fólk var dáið þá kom froða út munnvíkin. Það var svart dauði. Okay. Okkur er sagt það John G. Lake að hann tók svona froðu, setti það á handabakið á sér og hann sagði við lækna sem voru, skoðiði nú, sjáiði, og það var allt á yði. Flestir sem að tóku svona froðu eða komu við líki, þeir duttu niður dauðir, mjög fljótlega og eftir. En hann segi, sjáiði,
Og þeir horfðu, fengu sér stækkunargler og þá sáu þeir að það sem hreyfðist að það hætti að hreyfast. Bakteríurnar hættu að hreyfast. Lífið í honum deyddi pláguna. Lífið í honum var sterkara en dauðinn. Hann hafði líf Guðs. En bænamaðurinn, ég ætla að koma að honum aftur, hann bað og John G. Lake, hann færði honum mat af og til. Og ég er búinn að segja ykkur þetta oft og ég segi ykkur enn einu sinni. Hann færði honum mat af og til, svo einn daginn, en hann var þarna undir trénu og hann bað og bað og bað. Ég veit ekki hvort það var 12 tíma á dag eða 24. En svo segir John G. Lake við hann, hvernig gengur einn daginn? Og hann segir, ég held að þetta sé alveg að koma. Sjá, hann maður sem í barda og hann veit hvað að gerast í andaheiminum. Hann við opnin og hann veit hvað hann búinn að taka og hvað eftir og hann segir, ég held að þetta sé alveg að koma. Ef ég fæ smá hjálp, þá held ég að við brjótumst í gegn núna. Og John G. Lake, hann krýpur niður við hliðina á honum og hann segir, þegar ég kraup niður, þá var ég í andanum og ég sá 1000 illra anda. Og við byrjuðum að ákalla nafn Drottins og reka þá í burtu og við rákum þá til síns heimastaðar, niður til heljar. Og í sýninni þá eltum við þá og þeir fóru á undan og við rákum flottan þangað til að svæði var orðið hreint. Vitið þið hvað, daginn eftir stoppaði svarti dauði í Suður-Afríku. Daginn eftir. Ekki segja mér að vopnin sem við berjumst með séu ekki máttug. Vandinn að eiga fólk sem kann að nota vopnin, sem þjálfað til að nota vopnin, vill nota vopnin. Guð, hann að ég trú á hið spámannlega og allt það, en ég trúi miklu meira að það sem við þurfum núna, að við þurfum fyrirbiðendur, við þurfum fólk sem að fer niður á hnén, grætur, hrópar á Drottin Jesú og segir bara, kom þú Drottin Jesús, hjálpaðu okkur Drottin Jesús, komi ríkið þitt Drottin Jesús, verði þinn vilji Drottin Jesús. Kirkjan þarf að byrja að koma aftur saman. Ekki bara til að hafa svona samkomur, heldur til að fara niður á hnén og til að brjóta niður vígin sem eru yfir landinu. Þegar Daniel byrjaði að biðja forðum, þá kom engill frá himni. Og það var ekki bara einhver engill, það var mjög hátt settur engill. Og hann fór að berjast við konung Persaríkis sem var illur andi eða tign. Og hann þurfti að berjast við hann í 21 dag, en Daniel var stöðugur í bæninni, þannig að það var tenging milli Daniels og engilsins. Og það er þetta sem að kannski við höfum ekki rannsaka svo mikið og kannski nennum við því ekki. En það er svo miklu betra að gera eitthvað þægilegt. En þetta er það sem Guð þráir. Jesús Kristur, hann var á þessum stað, hann var á morgnana, hann var á kvöldin og hann sagði, ég get bara ekkert gert. Ég get bara ekkert gert, sagði Jesús, nema það sem ég sé föðurinn gera. Ég get ekkert gert nema það sem ég sé faðurinn gera. Þannig að systkini, þó að séu örðugar tíðir, þó að fjölmiðlar hafi tekið sig saman að ljúga að okkur, fyrirgefið að ég sagði þetta er mín skoðun, að þá höldum við áfram að predika Guðs orð, við höldum áfram að biðja og við höldum áfram að segja, kom þú Drottinn Jesús. Í Lúkas 21:36 þá segir, vakið allar stundir og biðjið svo þér með umflýja allt það sem koma á, og vakið allar stundir og biðjið svo þér með umflýja allt sem koma á. Páll sagði við Tímóteus, predika þú orðið,
því að þann tíma mun að bera menn þola ekki hina heilnæmu kenning, predika þú orðið og svo það, nú ég búin að tala bænahermanninn í Afríku og nú ætla ég að enda á að gefa ykkur bænahermanninn hans Davíðs og ég vona að þið farið að þekkja þessa ritningu og farið að vita hvar hún því að hún í síðari Samúelsbók 23. kafla 9. vers og hann heitir Elesar Dódósson Ahóíti, hann var með Davíð í Pas Dammím en Filistar höfðu safnast það saman til orustu en Ísraelsmenn hörfuðu undan, sambænastundirnar voru hættar, þá var einn sem barðist. Hann stóð fastur fyrir, barði á Filistum, uns hann var þreyttur í hendinni, hönd hans var kreppt sverðið, hann hélt fast í játninguna og hann ætlaði að vera á staðnum, sama hvað allir aðrir gerðu og hann hélt fast sverðið og Drottinn veitti mikinn sigur á þeim degi. Drottinn veitti mikinn sigur á þeim degi. Drottinn veitti mikinn sigur á þeim degi. Hann veitti mikinn sigur. Amen. Og það einmitt þetta að halda fast í orð lífsins, halda fast í góðu játninguna og sjáðu til, ég sagði ykkur sögu loftskipin einu sinni daginn, að litla drenginn, hann hélt fast í reipið þegar loftskipið fór upp og svo batt hann reipið sig, þannig að reipið hélt í hann. Og það málið að ef að þú heldur fast í orðið, þá mun orðið halda þér. Þetta ekki bara erfitt, orðið mun byrja að varveita þig. Orðið mun byrja að lyfta þér upp og byrðin verður léttari og léttari og léttari. Þess vegna megum við ekki bara gefast upp og vera kærulaus, við skulum skipa okkur í skarðið og landinu til varnar og eins og ég sagði, þú getur átt þér bænavin, það gott að biðja bara í gegnum síma, ef það fjarlægð, við þurfum ekki endilega alltaf að koma í hús Guðs en þó finnst mér nauðsynlegt að söfnuðurinn komi saman að lágmarki eina viku í húsi Guðs og hafi kröftuga, öfluga bænastund sem skekur anda himinin á öllu svæðinu og kallar jafnvel á andlegan jarðskjálfta. Það svo nauðsynlegt, elsku systkini, við megum ekki bara leggja þetta, forfeður okkar þekktu þetta, en við héldum að við getum, okkar kynslóð hélt að við getum gert þetta með einhverjum öðrum aðferðum, en það ekki þannig. Jesús ennþá að biðja okkur að vaka með sér eina stund. Vaka með sér eina stund. Amen. Takk, Faðir, fyrir það að við megum bara lofa þig og þakka þér fyrir að þú ert meiri heldur en allar kringumstæður. Og sama hvað menn að gera núna, Drottinn, þú sérð í gegnum það allt. Drottinn, þakka þér fyrir að þú munt eyða óvininum, antikristi, með anda munns þíns, segir orðið þitt. Og Faðir, þakka þér fyrir systkini mín hér, þakka þér fyrir að við getum haldið áfram trúarina, góðu baráttu og við leifum þér að bera okkur, Faðir Guð. Þakka þér fyrir að allt til 11 áranna þú hinn sami, þú berð okkur og þakka þér fyrir að orðið heldur okkur uppi. Það segir orð Guðs, lætur mig lífi halda. Og þakka þér fyrir að orðið með okkur, orðið umlykur okkur. Þakka þér fyrir að þú ert okkar kraftaverka Guð. Halleluja. Halleluja, þú ert okkar kraftaverka Guð og Faðir í dag, þá Drottinn leggjum við landið okkar í þínar hendur, við leggjum þjóðin okkar í þínar hendur, Drottinn ég legg Landspítalann í þínar hendur, Drottinn ég blessa sóttvarnar yfirvöld og ég bið þig fyrir þeim og ég þakka þig fyrir það, Faðir Guð, að ég má segja Drottinn blessi þig, gjörgæsludeild, Drottinn varveiti þig, Drottinn haldi sinni hendi yfir þér og sé þér náður. Drottinn upplifti sínu augliti yfir þig. Drottinn breyti öllum rúmum í hvílurúm á Landspítalanum, Borgarspítalanum. Drottinn Jesús, þú ert Guð og við gefum bara þínu nafni dýrðina, við lofum þig.
Amen. Amen. Drottinn blessi ykkur elsku systkini og á þriðjudaginn hérna að þá leifum við andaheiminum að skjálfa þegar við lofum okkar mikla Guð. Við komum bara, við ætlum að lofa hann, við lofum hann, við lofum hann, við lofum hann. Amen. Og bara eitt, það var maður sem, ég sagði ykkur það líka daginn, maður sem sagði mér að hann var komið með kvíða og hann sagði, ég get bara ekki náð sambandi við Guð. Og það eru svo margir sem hafa sagt þetta, ég næ bara ekki sambandi við Guð. Ég að reyna að biðja og hann svo langt í burtu, ég finn hann ekki. Og ég sagði við hann, gaktu bara gólf og lofaðu Guð, það geri ég. Og viti menn, hann sagði, þetta það besta ráð sem ég nokkuð tíma fengið. Bara kvíðinn, óttinn hvarf og ég byrjaði bara að lofa Guð og nærvera Guðs kom yfir mig. Þannig að ef þú ert í vandræðum með að finna þinn Guð, byrjaði að lofa hann. Ef þú átt erfitt með að krjúpa eða sitja, gaktu gólf heima hjá þér og lofaðu Guð. Lofaðu sér Drottinn, hrópa ég og ég frelsast frá óvinum mínum, sagði Davíð. Halleluja. Amen. Fyrir þessa samvinnustund, það komið á lokum hennar og ég mjög ánægður að heyra það að hún búin að vera túlkandi allan tíman. Þú flytur orðið, þannig að orðið fer út bæði á íslensku og ensku og ég vona því sem að tafi ekki endilega fullkomna íslensku hafi haft jafnmikla ánægju af og haft jafnmikla næringu og við hinn. Gleymið því ekki, það eru örðugatíðir. Stöndum fast á því sem að Drottinn segir, hann með. Amen. Þannig skulum við ljúka þessari samverustund. Drottinn blessi.